call me ìyàwó lo. If the girl say she be virgin, then I no follow. Excuse me, Wizzy. Ah, Wizzy, baby, baby. I'm fine. Wetin you get for me? Ah, I want to ask you one question. You wan ask Wizzy baby something? Yeah. Wizzy baby, if you are opportune to be in school, which course will you study and why will you study the course? So you come put this mic now inside my mouth just to ask me question. Give me this thing, na my course. Eh? Na me go answer you. Ma sit down. Ah, I go sit down talk to you. See, I no get too much course. Eh? See, na only three course I get. As it stands, eh? I want my first course be home economics. Yeah. Then make the second course, maybe quantitative and verbal. Funke! Then my third course wey I wan study for university na CROK. See, as it stands, na three university I wan go. I wan go UNIA, meaning University of Hausa. I wan go UNIYO, University of Yoruba, and I wan go UNIO, University of Igbo. One day, I wan go University of Igbo, so I go study business. Why I wan go University of Hausa? I wan get nama. I wan take NAMS. I wan go University of Yoruba so that I go fit dey dey dirty. Jesus is Lord.